yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Christmas lehˬ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ k'oˆ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mass k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh coˬ daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Christmas k'oˆ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ coˬ daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paˇ paˇ-e te leh ngaˬ hui chaw chawˇ chaw ceh mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ leh te ve pawehˇ lehˬ, Christmas pawehˇ maˇ heˆ. Chaw yaˇ chaw yaˇ mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ leh pyawˬ pawehˇ ha lehˬ pawehˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Pyawˬ pawehˇ ha lehˬ pawehˇ ceh ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, Christmas pawehˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Christmas htaꞈ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, 25 nyi awˬ hk'aw lo shawˍ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Christmas htaꞈ 25 nyi awˬ hk'aw lo g'a te ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve Raˍsaˍvaˍ naˆ hkanˍ taˍ maˇ cawˬ ve yoˬ. December ha pa lehˬ, kaˆ jaˇ kuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ lo shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ nyi ba ve awˬ yanˇ ngeh leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ zuhˬ jaˇ ve ha pa hpehꞈ ve yoˬ. December 22 nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ mvuhˇ nyi ngeh jaˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ zuhˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ teˇ co-e Roˉmaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha hk'e le shawˍ taˍ ve yoˬ. December 22 nyi, 25 nyi hk'a gaˬ ve chi aꞈ, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ ngeh jaˇ ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ngeu teˇ hpaˍ kaꞈ k'a jaˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ chi awˬ baˉ lehˬ teˇ hkui ceh tiˉ tawˆ laˇ leh, k'awꞈ loꞈ-e ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ zuhˬ jaˇ pa taw, yawˇ hui chi awˬ mvuhˇ nyi chi suh la paˇ neˇ yoˬ. Awˬ g'aˇ peuˬ k'ai-oˬ law. Mvuhˇ nyi chi suh k'o, miˬguiˬ chi naˆ hoꞈ-ehˍ hpehꞈ k'ai la ve, miˬguiˬ chi luˬ-e la ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a la tuˬ awˬ pon, taˇ vaˇ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ zuhˬ chaweh k'awꞈ g'a leh kanˉ hk'a te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui lehˬ aˬ miˍ tuˉ pawehˇ lonˉ te leh, mvuhˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve ceˇ. Yawˇ hui oˇ hk'e te leh oˉ k'oˍ peu leh a shaꞈ teꞈ leh oˇ hk'e te yonˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ Roˉmaꞈ chaw ceuˬ awˬ kaˉ lehˬ lo k'awꞈ loꞈ-e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ daꞈ jaˇ ve sa taˇ yawˇ hui htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ g'euˆ g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇ nyi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ hoꞈ cawˬ taˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, venˇbaˆ chaꞈ chiˇ ve hoˆ tiˍ taˍ ve naˆ hoꞈ jaˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ paw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, mvuhˇ nyi htaꞈ te hpanˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Roˉmaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ lawn, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh k'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ tiˉ te chehˇ ve, mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha hk'aw lo suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la mawˬ la leh yonˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Roˉmaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇ nyi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi, December 25 nyi, aˬ miˍ tuˉ pawehˇ lonˉ te leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi tehꞈ yawˇ hui k'awꞈ shawˍ leh, December 25 nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi taˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Roˉmaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ te laˬ ve 1690, 2025 hk'awꞈ chi hk'awꞈ k'o lehˬ, 1690 pawˆ gaˬ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ ve yawˇ hui ve ရာဇဝင် သမိုင်းနောက်ခံ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui 25 nyi Christmas pawehˇ hpehꞈ la ve awˬ nyi awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ 25 nyi htaˇ paw la ve tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ laˇ. Teˇ tiˆ caˇ caˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, gawˬ daꞈ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, 25 nyi Christmas pawehˇ g'a te laˬ ve awˬ lawn, ရာဇဝင် hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Christmas g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a chiˇ aꞈ g'a chiˇ tanˇ leh g'a piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Christmas g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ aˬ htoꞈ ma chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ laˇ leh paw la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve, awˬ haiˬ tiˉ te chehˇ ve, chaꞈ chiˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tiˉ te chehˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo tanˇ laˇ ve, Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve tanˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ, Maˍkuˆ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 45 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, Christmas hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh, yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Christmas hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve awˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, awˬ ceˬ ve nyi ma, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ veuꞈ daꞈ leh, veuꞈ deh leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve a shu yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a ve, coˇ caˇ leh te maˇ g'a ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ a ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Maˍriˆ lehˬ nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ kiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ, Yoˇsehꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ, Yoˇsehꞈ leh heuˆ daꞈ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ te taˍ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ka tiꞈ te daꞈ daꞈ htawˇ kaꞈ maˇ g'a heuˆ daꞈ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo yaˇ g'a hu la ve, yaˇ g'a hu la ve awˬ hk'aw lo Maˍriˆ lehˬ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh piˇ ve htaꞈ yawˇ lehˬ maˇ g'awˬ hk'aˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve, haꞈ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw, kawˆ ve, cheˇ ve, yaꞈ taw ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hk'aˬ pfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ toˆ laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'a sha sha hkanˍ yuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Maˍriˆ lehˬ yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ hu ve htaꞈ taˍ leh tuˍ ve hkanˍ ve haˍ ve g'aˇ g'awˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve kawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaˇ hu aꞈ htawˇ kaꞈ vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw shiˍ caˇ laˇ g'a kuiˬ ve, paw la ve kaꞈ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ chaꞈ chiˇ jaˇ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hk'awˇ awˬ hk'aw lo g'a paw ve, aˉ bon zuhˬ hpu maˇ cawˬ, kaˇ tsuhꞈ kaˇ yuˇ g'a hkanˍ yuˬ leh yaˇ tuˬ tuˬ hkanˍ hkanˍ g'a paw taˍ ve yoˬ. Yaˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, hk'a dehꞈ pyawˬ pyawˬ sha sha g'a chehˇ-oˆ laˇ k'o maˇ g'a chehˇ. Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˇ leh g'aꞈ dawˆ pehꞈ piˇ ve, yaˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lo g'a hpaw-e ve, shu mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ k'a hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ laꞈ k'a hkuiˉ peuˬ lo mui taˍ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve awˬ e Maˍriˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, tuˍ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ hpfuhˇ leh, yawˇ ve teˇ co-e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a piˇ leh, g'a chiˇ aꞈ leh, g'a tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve chaw haˉ paˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ heuˆ tuˬ awˬ pon te-a ve kaꞈ maˇ g'a heuˆ sheˍ g'uˇ suhˍ, yaˇ g'a hu leh g'a paw leh, yawˇ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve kanˉ hk'a lonˉ chi ve htaꞈ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Awˬ pa ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ tanˇ piˇ taˍ ve, chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ kaꞈ ba daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ lonˉ htaꞈ paw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ paw leh yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ taˍ ve, yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh, heh puiˉ hk'aw lo yawˬ hawˉ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ tuˬ ve shaˍ taˇ ca hto piˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ chi shu aꞈ kehˉ awˬ htehꞈ na-e jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ ga biˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui lehˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ, yehˬ maˇ cawˬ ceˇ, mvuhˇ kaˆ kaꞈ ciˬ g'uiˬ hk'aˬ ma ka kaꞈ, heh puiˉ hk'aw lo cehˬ tiˉ g'a haˉ ve yawˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ daꞈ kuiˬ lo, mvuhˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a shiˍ k'ai g'a sheh k'ai leh, yawˬ g'a hawˉ chehˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo cehˬ tiˉ yawˇ hui yehˬ hk'a shuˍ shawˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, i jaˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'ai leh maˇ hto piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ la ve, yawˇ lehˬ awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Shu awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon saˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ, shu awˬ pon shaˍ hteˇ lonˉ maˇ heˆ, shu awˬ pon awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, shu awˬ pon cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ. Nyi ma nehˉ leh taˍ leh awˬ ceˬ hk'a shuˍ shawˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ ceˬ ve nyi ma pfuhˇ leh paw la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve pa taw, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ tuˬ awˬ pon, ha lehˬ leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ k'ai chehˇ le. A shu yawˇ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw, hpehꞈ sha ve chaw geh ceh tiˉ k'ai chehˇ laˇ. A shu yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ ve sha taˇ ca hto piˇ chehˇ laˇ. Oˇ, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui geh ngaˬ hui k'ai-o laˇ. Ngaˬ hui ca hto piˇ chehˇ-oˆ laˇ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hk'aˬ nyi a ngaˬ hui ha lehˬ ve sha taˇ hto piˇ-oˬ le. Hk'aˬ nyi a geh k'ai-oˬ le. Ceˇ cawˬ yehˬ k'a, ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui ha lehˬ ve sha taˇ ca hto toˇ leh, ha lehˬ ve sha taˇ ceh k'oˆ leh ngaˬ hui Christmas htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, suh chehˇ ve co ha lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui a shu k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ kaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve co ha g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ leh coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Loˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui geh k'ai leh loˍ caˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nyi leh ngaˬ hui ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ maˇ shiˍ sheˍ. Kanˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ awˬ pon maˇ shiˍ sheˍ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hpawˇ k'o kaꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ geh ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh hto toˇ leh Christmas htaꞈ peuˬ tcuh tuˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca taˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ le k'oˆ ve, ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shi htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shi k'oˆ ve lehˬ, oˇ teˇ co-e taˍ leh yaꞈ nyi teˇ co-e htaˇ hk'a gaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve jawˇmawˇ maˇ heˆ, co ha hpawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, Rawˇbaˬ. Rawˇbaˬ lehˬ hawˉ jaˇ ve shaˍ hawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ te leh yehˇ ve yoˬ. Shaˍ hawˉ chi ve htaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve shaˍ hawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hawˉ chi ve aˬ ma htaꞈ k'awꞈ yehˇ sheˍ le k'o k'o, yawˇ hui chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ awˬ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui a shaꞈ uiˍ la leh mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ g'a cuˉ kuˆ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ hteˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Rawˇbaˬ teˇ ceuˬ pa taˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve naˆ tsuhˇ tuˉ taˇ tuˬ shaˍ hawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Muˇraˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Muˇraˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaˇ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yehˇ jaˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ naˆ tsuhˇ chi htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ g'a kuiˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon, muˇraˬ htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve shi Rawˇbaˬ muˇraˬ htaꞈ yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ naˍ baꞈ teˇ teh chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Christmas yaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ paˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai ve gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Santa Claus k'oˆ ve Laˇ huˍ k'o awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Santa Claus k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ meh maˇ shiˍ ve tanˇ piˇ luˬ piˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve ceˇ. Dutch chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Niˆkawˇlaˆ meh ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ve ceˇ caoˬ yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawnˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ ceˇ. Yawˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ tcuh gaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh, yawˇ hpehˇ leh Santa Claus veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh, loˍ jaˇ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ htaˇ, a yehˉ k'ai leh yawˇ hui loˍ ve laꞈ shawnˍ hteˆ htaꞈ ca yuˬ teh aˉ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ca yuˬ teh aˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ jaˇ chehˇ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve laꞈ shawnˍ hteˆ g'a pa taw ha lehˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, piˇ laˇ tanˇ laˇ shehˍ hpaˇ, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ shiˍ ve tanˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6 ka naˆ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo htawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ luˬ piˇ leh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuhˉ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ a ve awˬ hk'aw lo te ve htaꞈ shuˍ a le. Yawˇ awˬ to tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ piˇ ve mehˍ k'oˆ ve a shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh. Haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ a shu piˇ laˇ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu shiˍ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tanˇ puiˉ luˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuhˉ ceˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ le. Santa Claus hk'a shuˍ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ luˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon teˇ geh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 25, 35 te leh 45, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 te leh 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tanˇ chehˇ-oˬ le. Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi te chehˇ ve hk'a shuˍ, paw nyi shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tanˇ piˇ chehˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 25, 35, 45 leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, 18, 19 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ meuꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ caˍ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, shu fawˉ shu mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, yaˇ cuˬ shi fuiˉ k'u nyi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma lawꞈ lehꞈ paˍ, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ shawnˍ te piˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui tanˇ piˇ luˬ piˇ gaˇ k'o, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve, daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ ve, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te ve, pawehˇ kaˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, caˇ ve dawˬ ve, pawehˇ lonˉ hk'aˬ ma te kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ gaˬ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ taˍ. Chaw chawˇ chaw mawˬ daꞈ leh pyawˬ pawehˇ, ha lehˬ pawehˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Christmas pawehˇ maˇ hpehꞈ g'a. Christmas pawehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, chiˇ aꞈ leh chiˇ tanˇ leh piˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve laꞈ shawnˍ leh, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ ga piˇ leh, caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ leh, ga piˇ ve awˬ bon chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'awꞈ ve 2025 hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. Awˬ kiˇ shawˍ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te leh, leˬ guiˇ leh, ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a toˇ leh, pyawˬ pawehˇ caˇ pawehˇ ceh, ha lehˬ pawehˇ ceh ngaˬ hui te k'ai tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ laˇ. I jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ te piˇ tuˬ laˇ, ga piˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ ha lehˬ jaˇ ve sha taˇ htaꞈ ngaˬ hui hto piˇ tuˬ laˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ laˇ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, 2025 hk'awꞈ December ha pa Christmas htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ leh ha lehˬ ha k'a te k'ai veuˬ tehꞈ gaˬ la ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la leh bon hkawˇ na chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.